Praise the Lord, Hallelujah. Ani Khristoni takhuk bukhukrok, ang o jorao norokno paiphlaiya hambai, Christmas ni hamjakma tei chibai yapharo. Happy Christmas. Norok o Christmas ni kokthairokno khnaui naidi. Thaisa thainwi rok swrwngmung rok manano hwnwi ang norokno o video ni bisingtwi kha khaio. Pari chwng tabok aswk leryaui thaisa thainwi Jisuni achaimani kokno cherwi nailaiyano. Kothoma kaham swimani Luk 2 ni 8 ni simi 14 jora aro chwng porikhe saui bo mano. Pari chwng thaisa thainwi a kokno twiwi khuk tanglaiyano. Kaitorni kokthaino twiwi. A amchaio mera mwrwknairok sulao khe tongwi hor horo borokni mera mwrwkgo. Aphuru Subraini suari khoroksa borokni bwskango bacha phaikha. Subraini pohor bai yaksi yagra chwngsa wngkha, hakhe borok jai kheno kirijak laikha. Tamo khe suari borokno hai hwnwi saka, "Ta kiridi, ang norokni bagwi kothoma kaham se tubui phaio." Praise the Lord. Hallelujah. Kaitorni kokthai chwng khnakha tini Elembak Kwtharo. Suarirok phaiphuru, Subraini pohorno tubui phaiphuru, aro mera mwrwknairok kwbangma kiri kha, lachi kha, uanajak kha. Hai phano suari borokno hai hwnwi saka, "Norok ta kiri di, norok khatung di, norokno phiyoknai phai sok phai kha," hwnwi bo kok rw kha. Tei oro hai hwnwi sao, chwngbo tabok chwngno swngwi naio borok, "Nwng kiriui da tong? Nwng rachiui da tong?" A rachimanino nono phiyoknani bagwi, a hamyani nono kate rwnani bagwi, tini Subraini phola phaiwi pohor snamwi rwkha hwnwi saka. A hamyani phiyogwi rwnani bagwi bo phaikha hwnwi chwngno saui khna rwkha. Praise the Lord. Hallelujah. Phari chwngbo tini o kothoma kahamni bisingtwi khe chini langmano chaitogwi nailaiyano. Chwngbo jora jorao o mera mwrwknairok hai khe Subraini thanio thangnani bagwi kirio, hai khe ba lachio. Aboni bagwi chwng kirinani kwrwi, rachinani kwrwi, o Christmas no chwng kaham khe palainani bagwi chwng Kaitor bai thansa khe tongnani bagwi chwngno o suari khoroksa phaiwi saphaima hai, o suarirok belai khe Kaitorni samung tangnairok. Aboni bagwi Kaitorni muchungtwino borok o swngcharni borokrokno kothoma kaham pir phaio. Norok ta kiri di, ta wana di. Chwng kirinani kwrwi, chwng wananani kwrwi. Chwng o masing kwchangmao kiriyaui, wanayaui, Kaitorni kokthai bai kupulung khe tong khe chini bagwi hamari mannai. Wngwi mano o masing kwchangmao chwng belaino kwchangjak, chini kanmung chumung kwrwi wngwi mano, ri chum kwrwi wngwi mano, aboni bagwi chwng kiriui mano, hai phano Kaitorni kokthai saka, "Norok ta kiri di. Norok o jwngjalni yoknani bagwi khoroksa borok phai sok phai kha," hwnwi saka. Jisu achaimani kokno khna kheno o mera mwrwknairok thangwi naiwi kha a jagao. Aphuru guanok, musuk guanogo chikon tete khe tangjak, aro borok thangwi sogwi kha, o athukirino nugwi borok khachigwi thanglai kha. Aboni bagwi phari chwngbo o mera mwrwknairok Jisu achaikha hwnwi khna kheno thangma hai chwngbo Jisuni thanio thanglaiyano, Jisuni thanio himlaiyano. Tamo hwnkhe chini langmano swlainani bagwi, chini tongmung chamungrokno swlainani bagwi, chini dukhu kosto jwngjalrokno yoknani bagwi chwng Jisuni thanio thangnani belai kheno nangmani. Aphuru chuknohani suarirok borokno saphaimani loge logeno o mera mwrwknairok thangwi a Bethlehem tawano borok thangwi sogwi kha. Borok sai mankha, o kubuino chwrai khoroksa achaikha, bono mwthangnaisa hwnwi. O pondit khoroktham-rok phaiwi borokno naiphaikha, phiya belaino uanajak kha borok. Tini elembak kokthaini bisingtwi nang phaikha, o chwrai kwthal achaikha hwnwi borok saui mankha. O ponditrok aphuruno borokno sanani chengkha, mwthangnai achaikha hwnwi. Praise the Lord. Hallelujah. Kwbangma bororok sao, Subrai Jisu bini achaimani salno se palaio hwnkhe, tamni karonwi chwng o Santa Claus no chwng palaina nang? O Santa Claus sabo, bo boroni? O Santa Claus hwnkhe khoroksa bo nwng hai ang hai no. Tamo khe bo belaino Kaitor bono khatungma rwkha, tongthokma rwkha. Aboni bagwi bo belai tongthokni bagwi, tongthokjakmani bagwi bo a tongthokmungno bororokno pirnani bagwi bo hayungo pirwi tongo. Bororokno a tongthokmano pirwi tongo, a hamjakmano pirwi tongo. Kothoma kaham pirma hai kheno bo abono bo pirwi tongkha. Phiya tabuk swngmung obono, chini achaimani, haya khe ba nini achaimani, haya khe ba ani achaimani, a salno chwng palaimani a jorao chwng chini mangphlino chwng kaisa snamwi nao. Achainai borokni a photo no borok twisawi banner hai khe ba sanbuk hai khe borokno aro banner snamwi chwng abono mangphlino a achainai borokni no chwng sininani bagwi hai khe ba nuknani bagwi chwng nao. Tabuk orono chini swngmung rok phaio, a Santa Claus ni no chwng tamni karone aswk gate bwskang rogo hai khe ba kwbangma thai rogo abono aswk ma rwkha. Bono riyawi chwng Jisuni photo no rwna nangmani. Santa Claus ni no bo photo no rwui mano, hai phano Subrai Jisuni achaimani o chwrai kwthar no rwkhe abo teibo meaningful wngkha mu. Tabuk o je banner snamnai, bo nini ani birthday hai khe ba achaima salno chwng nini ani photo riyawi, phiya oino khoroksa swkni photo no rwui ako khe a borok bwkha hamnai diba? Hamglak. Aboni bagwi a birthday je celebration khaijaknai, bini photo no, bini mangpli no o jagao rwkhe teibo kaham wngkhamu hwnwi ang kha khao. Aboni bagwi chwng o Santa Claus no riyawi Jisuni picture no rwna nangmani. Kwbangma thai, kwbangma jagao o Santa Claus ni photo no rwjak no besi nugo. Ta rwdi hinmani ya, rwna nango, hai phano a Santa Claus no tubunai le sabo? Bo Jisu se tubuo. Aboni bagwi kwbangma bororok sao, o Santa Claus hwnkhe khoroksa Jisuni buchu, hai khe bo Jisuni bini thago hwnwi kokrok kwbangma salaima rok khna kha. Kebo ba call khai swngo, o Santa Claus sabo hwnwi. Aboni bagwino o Santa Claus hwnkhe nwng hai ang hai no, jara o video nai tongnai rokno ang norokno sao, o Santa Claus ni bagwi abo actually bo chwngno Kaitor bono chwrairokno tongthokma phunuk di hwnwi sama bai bo o tongthokma rokno phunugo, o hamjakma rokno bo phunugwi rwo. Praise the Lord, Hallelujah. Ani Khristoni takhuk bukhukrok, aboni bagwino chwng o Christmas hwnkhe Jisu achaimano palaimani se, chwng keboni mungno palainani bagwi ya. Jisu bo achaimano chwng palaimani. Phiya Jisu achaimani nini poito tongkhe, nini surimung kaham khe, jephru phano bo nini thani achaio. O Christmas ni dino simi Jisu achaiya. Jephru phano nwng kaham tongkhe, jephru phano nwng hamjakma kuplung, khairokma kuplung, Kaitor bai thansa tongkhe, elembakni kokthai nini aro tongkhe, sabrum brumno Jisu achaijak. Joto jorao no Jisu nwng bai tongo, aboni bagwi abo teibo chini bagwi meaningful wngnai hwnwi ang norokno kha kao. Aboni bagwino Daud bosongni borok wngwi bo Bethlehem kamio achaimani, a Bethlehem nok tabok nini bwkha, nini bwsak, nini nok nukhung, nini kamiyung, nini motha, nini parish, nini diocese kwbangma thai swnamwi rwdi Jisu achainani bagwi. Praise the Lord. Hallelujah. Ani Khristoni takhuk bukhukrok, norokno tei waisa jotono Christmas ni chibai tei hamjakma yapharo. O video nai tongnairok norok jotono khatungwi tongdi, tongthogwi tongdi, hamjakma kuprung, khairokma kuprung, kha baksa, kha thansa, Kaitorni mungno teibo lobnani bagwi chaitokdi, teibo hamarirok kaham khe mannani bagwi ang joto chini Tripura hayungni bagwi surinai. Amen.